Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi. Hem isteerim sölemää, ani musaafirimiz şansora yanımızda, studiyamızda bulunêr. Bir eni kiyatlan büün isteeriz tanıştırmaa sizi, hem diil sade eni kiyatlan, ama yaşamak istoriyalarınnan, angılarını çoyu gagauzlar, diil sade gagauzlar, Moldova devletindä herbir millettä yaşayan insannar bekim bilmeerlär. Onuştan teklif ederim hepsinizä bizimnän birliktä olasınız. Bir-iki kıpıma ayırılêrız. Studiyamıza döndüynän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimizlän. Kalın bizimnän. Saygılı seyircilär, söledim, yaşamak istoriyalarınnan, angılarını bekim yaşayannar taa bilmeerlär, bekim seftä şindi bizlerdän işideceklär. Bu yaşamak istoriyaları baalı o insannarlan, angıları İkinci dünnä cengindä mediţina, ilaççılık uurunda çalışmışlar. Bir eni kiyat dünneyä çıktı, hem onu büün açıklayacek onun avtoru, kiyadın avtoru Stepan Stepanoviç Bulgar, istoriya bilgilerindä doktor. Stepan Stepanoviç, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Hem isteerim saa ol sölemää, ani buldunuz vakıt da büün geldiniz studiyamıza. Siz dä saa olun, ani yapêrsınız bu önemli işi. Biz dä var nicä katılalım da annadalım kendi işimiz için. Stepan Stepanoviç, kär bu günnerdä belli oldu, çıktı dünneyä bir kiyat. Bän isteerim onu göstermää bizim seyircilerimizä. O insannar için, angıları mediţina uurunda çalışmışlar İkinci dünnä cengindä. Bu kiyadın avtoru sizsiniz, materialları siz topladınız. İsteerim sölemää, ani programanın öncesi benim oldu kolaylıım açmaa bu kiyadı, görmää, burada var kartalar, burada var dokumentlär, burada var portretlär. Hem hepsi bunnar taa bir sıra inandırêrlar hem göstererlär, ani bizim insannarımız, bizim gagauzlarımız pay almışlar bu cenktä, İkinci dünnä cengindä, hem halis te bu kiyatta açıklanêrlar o adlar, angıları mediţina uurunda çalışmışlar. Taa bir kerä analım bu insannarı hem dä açıklayalım yaşayannara, angıları bilmeerlär, ani gagauzların istoriyasında bu sayfa da varmış. Nesoy ölä oldu, nesoy aklınıza geldi, nesoy düşündünüz toplamaa da açıklamaa bu taraftan bu insannarın süretlerini? Siz bilersiniz, diil bir kiyat bän yazdım bu İkinci dünnä cengindä gagauzlar için. Bu çıkêr üzlärlän familiya, binnän dä. Ama çok material lääzım taa ilerletmää hem kaavileştirmää. Bu işä lääzım diil bir kişi. Ama açan sän bu konuya girersin, açıklanêr başka tarafı da bu temanın. Bän gördüm, ani varmış gagauzlar ofiţerlär, angıları frontta çalışarmışlar mediţinada. O diil sade, ani kim tüfeklän omuzunda. A bunnar, onnarda var bilgi, var üürenilik, bunnar kurtararmışlar insannarı, operaţiya, onnar ofiţer медицинской службы. И bana geldi interes, bu insannar acaba, onnarın işini lääzım mı annadalım, gösterelim. Onnar diil prostoy insan, ani. Onun için onnar bir yoldan geçmişlär. Da çekettim toplamaa, nu, taa ilerdän biz bilärdik. Mariya Slaviyoglu, Varvara Slaviyoglu, Miho Katerina, da, Miho Katerina. Da yavaş-yavaş te çıktı polkovnik, podpolkovnik Stoyanov, angısı, onnar, ani gitmişlär Severный Kavkaza, bobaları, däduları. Te o bitirmiş Хабаровский медицинский институт, sora Yaponiyaylan cenktä ofiţer, начальник медсанбата, и etişmiş подполковник медицинской службы, начальник военного госпиталя. Sora taa biri, yani yazık, ani çok taa onun yaşamasını görersiniz, dünnä çok karıştı. Şindi gitmää bir erä çok zor oldu. Ama te gagauz Valentin Afanasyeviç, лейтенант медицинской службы, o geçmiş оборона Одессы, оборона Севастополя, оборона Сталинграда, ранен olmuş. Bu insannarın yaşaması bizä diil mi interes? Biz bileriz, ani onnar gagauz kökenli. Elbetki, kim evlenmiş, kim anası, bobası, dädusu, Beki dä diil, tam gagauz. Ama bizä interes, nasıl insannar ölä yolu geçmişlär. Onun için bän bu temayı dedim, ayırı göstereyim. O hepsinä olacek interes, bana kalsa. Şindi bizdä mediţina uzmannarı çok var. Düşündüm, ani onnara da olacek interes. Ani te bizim insannar bu uurda da çalışmışlar İkinci Dünnä Savaşında. Onun için bu kiyadı, o tema, hem dä yıl da 80 yıl. Bir data. Anmaa insannarı, biz diil nesä ölä hiç tutmêêrız akılımızda, saymêêrız geçmişi. Bu bizim kultura uurumuz, bizim naţiya üzümüz. Ani biz sayêrız, da bileriz, aaraştırêrız bizim istoriyamızı. Stepan Stepanoviç, isteerim sölemää, ani burada var karıların süretleri. Onnarın da meraklı istoriyaları. Siz sölediniz, Labı Slavioglu, biz onnarı bilärdik. Türlü sergilerdä, türlü oluşlarda onnarın adları açıklandılar, ama neylän taa meraklı onnarın? Çünkü bu insannar cenktän sora da çalışmışlar. Onnarı çoyu bilerlär dä bu insannarı. Mariya Slavioglu, o Beşgözä gelärdi, o yaşadı cenktän sora aylesinnän Benderdä. Biz taa açan üürenärdik universitettä Todur Marinoglulan. Dedik, a gideriz, bulayız onu. Da biz student genä gittik da bulduk onu. Da o, buluştuk onunnan evdä. Bizä annattıydı, nasıl o bacaa ranin olmuş. Da demişlär, kesecek. O genç kız, sanitar, demişlär, bacaanı kesecek. Demiş, bän ölecäm, ama bacaamı kestirmää vermeyecäm. Ama varmış bir forma, o çeketmiş gangrena. O bakmamış, o vurmuş bir küçük oskolok. Çeketmiş şişmää bacaa. Genç kız. Demää ona, ani onun bacaanı kesmää. Bütün yaşaması. Da demişlär, var, amerikanskiy varmış bir aparat. O verärmiş kislorod, koyarmışlar. Da o kislorod по венам. Ну, сложный bir sistema. Ama ölä acıyarmış. İnsan var nicä canı patlasın ölä acıdan. Demişlär, dayanacan mı? Demiş, bän dayanacam. Te ona yapêrlar dört-beş nesä, o dört-beş kerä geçirerlär aparattan. Geçirerlär o aparattan. Da, ama etiştirmişlär. Hem dä genç. Da çeketti dä o şiş. Da yavaşladı da kurtuldu bacam. Kendisi annattı bunnarı sizä? Da, annattı. Biz dä açan Todur Marinoglu görüşecez, sän sor, nasıl gittiniz Mariya Slavioglu? Çay içtik, oturduk, lafettik. O zaman taa o gençti onnar. Demäk, taa o zamandan sizdä bu meraklık peydalandı. Bän üürenärdim исторический fakultettä. O da jurnalist. Biz ikimiz dä, nasıl deyim, biz lääzım aarayalım material. Siz nasıl jurnalist. Bizdä olsun. Taa bir insanın adı hem süretini çoyu siiredicilär beki vardırlar gördülär. Sergilerdä dä çok sıra onun portretlerini var nicä görmää muzeylerdä. Mihu Ekaterina Vasilyevna. Da. Onun da meraklı, o da Çadırlıyka mı? Nesä, Gaydar. Gaydarlıyka. Da. Onun da meraklı bir eceli var. Onun istoriyası çok interes. O, onu kaç, 2-3 yaşında küçükkän bobasıylan semya geçmiş Kazahstana. Taa eski Rusta. Da orada büümüş, ama duumuş o Gaydarda, küçücük. Sora yaşaması bitirmiş Sovet Soyuzda медицинский училище, evlenmiş. Da açan çekildi cenk, onu hemen alêrlar. Burada bu front, Южный фронт, alêrlar, o da o 41-inci yıldan 45-ä kadar o hep frontta. O annadarmış. Açan o ne kadar yaralı, ne kadar yaralı o, kan içindä. Bän dä açan çıkardım o düüş içindän, o ateşin içindän. Düşärdim erä dä kalkamardım. Bir-iki saat gezämärdim. Taşımaa o ranenleri. Kim ki annamardım, bendä var mı yara osa yok, neçin bän baştan ayaklarıma kadar kan içindä. Onda da nagradalı, o halis frontovik, ölä bir karı. No açan o gelmiş mir, barış olmuş. O demiş, bän gidecäm dä bulacam bobanın küüyünü. Geler dä o zamandan er yılın o geler, 9-cu maya te var portretleri. Bulmuş isimnarını. Da onun plemänniţaları, onu kaku deerlär onu. И, nu, o kadar o baalıymış, ani, işte. Bobasının köklerinä. И ölä dä, işte, bütün yaşaması hep saymış, üüünmüş. Старший лейтенант zvaniyası onun. Da, da. O sora kapitan olmuş, уже в запасе. Sölediniz, ani işlemiş gospitaldä cenktän sora çok. Vinniţada. Sölediniz, ani gelärmiş, gelmiş, bulmuş. Burada var portretlär. Da, da. Bizim yardımcılarımız te bu portret. Yakışarsa göstersinnär, yaklaştırsınnar, göstersinnär bizä. Var portretlär hem, Stepan Stepanoviç, bu portretleri... Bu portretleri hepsini... Bu portretleri muzeydän mi, arhivdän mi, neredän buldunuz? Söleyecäm sana. Bunnarı taa çoyu onun plemänniţaları. Te onnar, te. Onnar neredä? Onnar Gaydarda yaşêêrlar. Büündän büün. Büündän büün. Onnar deerlär ona kaku. Bizim kaku. Var taa başka portret, burayı bän koyamadım. O, işte, gaydarlı insannarlan aralarında o hep gelerdi, hep bu 9-cu may, şkolada buluşardı. Ama te ölä bizdä oldu ölä, ani çok işleri biz kaçırdık. Açan o taa yaşardılar. Çünkü bän burada durêrım, bak, o evin, neredä o duudu. Te bu evi, onnarın evi kalmış, durêr büün. Stepan Stepanoviç, burada var birkaç ta karta, siz onnarı koymuşsunuz. Karta, neredä o cenk etti. Bu kartaları o kendisi mi yaşarkan, siz kendiniz buldunuz, annatmaklara görä mi? Diil, onun dokumentlerindä yazılı, neredä o cenk etti. Onda var ordenni, onda var medalli. Даже bu Южный frontun bu tarafında parçasında bän onnarı buldum. Neçin ani bän istorik, bän lääzım dokumentalno göstereyim bu işleri. Angı front, te o neredä bulunêr. Ölä, açan geografiya geniş taraftan bakêrım, yok nicä annamaa. Açan sän görerin o küüleri, o kasabaları, neredä o cenk etmiş. Görerin, ne soy sert cenk o geçirmiş. Stepan Stepanoviç, isteerim taa bir adama danışmaa burada. Gagauz labı onun. Valentin Afanasyeviç birinci, birinci gider. İlk, bu kiyatta ilk kişi. Onun için biraz annadınız bizä. Da, da. Gagauz Valentin Afanasyeviç. Odesada dünneyä gelmiş. O Odesada duumuş, onun bobası, o, düşünerim, ani o gagauz da bilmärdi, ama bobası o bu taraftan. Ama ne isteerim sölemää, belli, ani o var dokument, o çok Sevastopolda büük ранение kabletmiş. Da cenktän sora düşünerim, ani o, наверно, ölmedi çok büük yaşta. Da şindi görersiniz, ne olêr, nasıl zor bir erä gitmää, aaramaa. Olay da açık situaţiya. Bän Odesaya gidip bulaceydım onu, aarayaceydım. O diil zor. Ama onun için informaţiya neredä buldunuz? Onun için informaţiya bendä taa açan bän yazardım te o büük kiyadı. Bän o zaman bulduydum onun için informaţiya başka. Şindi açıldı taa çok temalar, neysä bu военный. İkinci, benim dostlarım var, neysä, Tufar Georgiy Nikolaeviç, bilersiniz. Biz gittiydik onunnan военно-исторический архив, Podolsk. Bän diil grajdanin, o grajdanin. Onun var hakı. O girdi, da çok material bana buldu. Ne kadar etiştirdi bana, neysä, kendi elinnän yazdı. Söleyim sana, bu iş bir gündä yok nicä yapmaa. Bu nasıl o kuşçaaz damnadan, neysä, tenä-tenä toplêêr. Onun için bir parça oradan bulduk. Te şindi buldum onun portretini. İlkin onun portreti yok. Ama arhivdä ofiţerlerin dokumentleri hepsi var. Ani bu soldatlar ya da onnar taa ölä kolay diil bulmaa. Ama ofiţerlerin onda отдельный картотека, orada подробно. Bu ofiţermiş mi? Офицер, конечно, лейтенант медицинской службы. O bitirmiş, neysä, медицинское училище среднее. Ama bakın, onun medalleri dä çok. Sevastopol koruması için, Stalingrad koruması için, Odesa koruması için. Açan çekedi cenk, onu где-то 1 iyül, ani bir aftadan sora alêrlar armiyaya. Neçin onnar особый учёт, медицинский работник. Тем более onnarda vardı zvaniya da. Da bu Odesada cenk eder gospitallerdä. Sora korablän geçirerlär Sevastopolä. Orada dekabr 42-nci yılda ранен olêr da onu korablän geçirerlär Kavkaza. И sora oradan geçirerlär Stalingrada, orada da. O, ne geçirmiş onnar orada. Ne seferi. Yazêr burada, ani fevralin 16-sında 1942-nci yılda Sevastopoldän evakuaţiya geçmiş, geçirmişlär onu evakuaţiya gospitalinä ilaçlanmaya. Bezbelli burada o kabletti bu yaralanmayı. Te bu diviziyalar görersiniz mi, onnar diviziyalar? O çençik, da. İsteerim göstereyim. O Odesada o. Bizim siiredicilerä göstereyim, taa birkaç portret burada var, unikal portret. Birinci portret o gospital. Odesanın gospitali, hem burada yeraltı. A bunnar nestä Sevastopolda gospitalda. Yeraltı gospitallär, bakın, cenk vakıdı zamanında, yeraltında. Burada da palatkalar. Bu уже nestä, bu полевой госпиталь Stalingratta. Aha, palatkalar, Stalingrad gospitali. Nasıl var nicä dayanmaa bile kışın. Çok geçirmiş adam. Stepan Stepanoviç, büün bu sölediniz, ani Tuharlan gitmişsiniz aaraştırmaa, onun varmış vatandaşlıı da, o kolay girmiş arhivlerä, ama büünkü gündä bu arhivlär hep kapalı mı, hep girämeersiniz mi? Нет, onnar açık, ama oraya gitmää lääzım, orada yaşamaa, orada bir gündä yok nicä bulmaa bir şey. Sän annêêrsın ne kadar. O bana yardım etti. Sora taa bir benim isimim, ona da yalvardım, o da gitti, arhivi buldu. Kimi işleri. Taa bir insan, angısı burada var, Georgiy Georgieviç Stoyanov. Da. Осетинская ССР, Курпинский район. Onun bobaları mı gagauzmuşlar? Onnar село Сухотское, te yazılı. Родился. Görersin, Сухотское. Сухотское o küü, onu kurdu gagauzlar Vulkaneştän. Aha. Onnar geçtilär oraya 1895-97-nci yılda. Da o zaman vardı bir ölä bir programa, vererdilär kredit земельный банк. A bu bizdä nasıl? Te söledim, üç kişi, üç gagauz ilkin gitmişlär. Birisinin varmış beş kızı. A Vulkaneştä varmış sade 5 gektar topraa. A bizdä kıza lääzım çiiz vermää. Nasıl o beş kıza paylaştırsın o 5 gektarı? Annêêrsın? Da açan onnar üürenerlär bu programayı, ani 50 yıla vererlär kredit. Pek uygun kredit. Da vererlär para, da var nicä almaa orada toprak. Onnar alêrlar где-то 25 gektar toprak. Hepsi toplanêrlar, işçi insannar, kim ani düşünerlär kendi uşakları için. İlkin kurmuşlar 16 hutor. Речка Курпа. O Osetiya, İnguşetiya tarafında. Onun arasında. Da. Sora orada klimat islää, orada topraklar islää mi, topraklar islää, hem dä kurak ta olmêêr. Te bir er. Te uzakta görünüy bayırlar. Ama orası düzlük. Açan oldu revolüţiya, orası karma-karmaşık oldu. Yok nicä yaşamaa. Da onnar çoyu, ya, cenk eder orada. Her gün, nu, yok nicä yatıp kalkmaa, ani. O Kavkaz, bilersin, nasıl orası, ne olmuş orada. 18, 19, 20-nci yıllarda da onnar çoyu giderlär, varmış kiminsä isimneri, ani gitmişlär gagauzlar Северный Казахстана. Nestä, Семипалатинская область, село Романовка. Da kurtulmaa pinerlär poezdä, var, onnar diilmiş fukaara, varmış. Onnarda birkaç para. Alêrlar uşakları, pinerlär kurtulmaa ölümdän. Da giderlär oraya, ama açan bitti гражданский cenk, onnar gelerlär geeri. A burada o советский власть уже kolhozlar kurêrlar. Onnar için var çok dokument. 26-ncı yılda. No deerlär, biz isteeriz geeri dönelim. Deerlär, всё, o bitti, o hutorlar yok. Bu toprak kolhozun. Onnar deerlär, var nicä biz bir kolhoz kuralım. A bir kolhoz kurun. Da kurêrlar o küüyü Suhotskaya, neçin o toprak grafinya Suhotskayadan. Onu almışlar. Onun adını koyêrlar. Da kurêrlar bir küüyü, büün dä o var. Orada olêr kolhoz. Te orada onnar yaşêêrlar. Te bu Suhotskiyada bu Georgiy Georgieviç, o orada duumuş, şkola bitirmiş. Onun isimneri orada çok var. Mozdokta var, orada diil uzakta, rayonnıy ţentr. Da o gider üürenmää, ne isteer, Habarovska. Habarovskiy meditsina institutu. Girer meditsina institutuna, da лечебное дело. Da başlêêr cenk. Da cenk başlêêr, ama onu almêêrlar, çünkü o bilä speţialist, o yolda bulunmêêr. Bekleerlär, açan o bitirer. 43-üncü yılda bitirer. Da diplomu da etiştirämemiş almaa. Vererlär diplom, onu hemen alêrlar armiyaya. Da orada o, ne isteer, Дальневосточный военный округ, açan çekedi 45-tä cenk, o начальник медсанбата, o tarafta, geçerlär Sahalin, o tarafta. Cenk ederlär. Nu, o hep sora kalêr armiyada, bölä speţialist. Da etişer подполковник, начальник военного госпиталя. Ani onun yolu meditsina. Diplomunu alêr meditsina institutundan sora, cenktän, cenktän. Neçin ani gelmişlär, onun isimneri yolladı bana bunnarı. Bän şindi yok nicä bir erä gitmää. Şindi bu samolötlarlan kimdä var bu kadar para? Ama baalantı tutêrsınız siz. Tutêrım, elbetki. Bilersiniz baalantıları. Taa bir az vakıdımız kalêr programa. Te görersin, te onnarın isimneri hepsi. Te onnarı yolladılar hepsini. Конечно, görersin, te onnarın aileleri. Onnar bizä dä bilerlär. Hem dä onnara da saygı, ani biz onnarı unutmêêrız. Anlêêrsın mı? Onun için onnar açık üreklän yolladılar materialları. Nasıl varınca biz dä saymayalım bu işleri. Taa bir insan için isteerim açıklayalım. Arabacı Pötr Petroviç, старшина санитарного взвода. Onun için sade bir наградной лист görerim, siz bir koymuşsunuz. Yoktu portret, yok portret, yok informaţiya mı? Bän açan Zaporojye taa gittiydik o zaman, bän çok familiya yazdıydım sora-sora. Da onnar çok bana annattıydı. Da bu familiya da vardı. Bän hep aarêêrım, anlêêrsın. Kim, nasıl te o balık tutun. Süzmeleri atıp, balık tutunarsa tutunêr. Da te buldum onu, ama bän sana söleyecäm. Ani onnar bu sanitarnıy vzvodlarda, onnar var, çok var. Çok var. Ama lääzım bu işi ilerletmää, lääzım bulmaa hepsini. Şindi bendä var, bän buldum şindi genä taa eni, bundan sora. Kim onnar? Genä kim, ani... Neredä buldunuz? Hep aarêêrım arhivlerdän, te bän söleyim sana, Moskvada bana yardım ederlär. O arhiv var sade orada. Hem dä şindi var Память народа, orada var подтверждение. No ilkin bän lääzım bileyim, kimi aarayım. Açan bilmeerim, kimi aarayım, ne yana gidecäm. Sola mı, saa mı, osa direkt. Taa bir ad. Rayçeva Evdokiya Stepanovna. O karıylan bän buluştum, açan biz gittik. 87-dä, 1987-dä, Maruneviç, Kuroglu. Biz gittik. Aleksandrovkada mı buluştunuz? Da, Aleksandrovkada. O karı ölä bir şiret karı. O olmuş, neste, председатель колхоза. Nu, neste, pek sayarmışlar onu, ani o dooruluk için. Da o annattı. Orada ölä cenk olmuş, açan ruslar gelerlär ikinciyä, 44-tä. Orayı освобождать etmää. Da o küüyü olmuş arena, olmuş поле битвы. Biz dä hepsimiz giydik, maazadan çıkmêêrız. Sade karannıkta çıkardık. Ateş, bizim aulda, deer, biri-birini ştıklarlan öldürer. Düüşärdilär, buardılar, deer. Da bir gün vuruldular, deer, orada baarêrlar, öldürerlär. Biz, deer, korkudan, deer, uşaklar. Sora, deer, sustu durum. Bän, deer, çıktım su almaa. Bir dä işiteyim, tötä, baarêr, genç bir. Bän dä ölä korktum. Bakêrım, yatêr genç bir çocuk. Bacaa, deer, kan içindä. Deer, помогите, тётя, дайте водички. Bän dä verdim ona su. Kalkamêêr, çok yaralı bacaa. Помогите. Bän, deer, onu brakarsam, sabaalän onu öldüreceklär. Aldım onu, çektim, deer, maazaya. Vardı slanina. Yıkadım onun bacaanı da, slanina koydum üstünä, slanina sardım. Но biliner, ani o slanina другое воспаление. Ну, genç çocuk da Kurtarmış mı? Tele de orada durdu. Orada bir dä yazayım, unuttum kaç. Bir afta mı, iki afta mı? Durmuş burada, doyurardım onu. Da açan geldi ruslar, bän onu verdim, da o gitti. И всё, kurtuldu. Ama sora, neysä, вот, o datayı söleyim şindi. Te. Bir gün, açan geçti, çok vakıt geçti уже, cenk bitti. Neysä, 67-ci yılda bir gün dä bän dä oturêrım da kapı önündä. Geldi dä bir maşina, bir Победа, bir легковой maşina. Çıktılar da oradan adamnar, genç, bir genç adam. Geldi dä, тётя, вы помните меня? Bulmuş. De gelmiş maasus, şükür etsin o. Bän onu da yazdım, ani te meditsina, ne meditsina, kurtarmaa insanı. İsteerim sölemää, burada var yıl da, 1987-ci yılda siz buluştunuz, Da, 80, bir buçuk ay orada durduk, между прочим. Te orada bän çekettim toplamaa. Te bizdä şindi var falsifikatorlar, savaşêrlar bizim istoriyayı karıştırmaa. Neçin sän gitmeyin te ora arhivlerä, git aara, ne anda ki meşhur. Başka türlü bän nasıl bulacam? Bän gittim, buldum, aaraştırdım da gösterdim. Sän isteersin demää, ani bu ölä olmadı, sän lääzım gösteresin bana dokumentleri, başka dokumentleri. Stepan Stepanoviç, bän isteerim sölemää, ani bu kiyat önemli diil sade o evlatlara deyni, angıları büüyerlär hem lääzım bilsinnär istoriyayı, ama te o meditsina uzmannarına deyni dä, angıları büün çalışêrlar hem onnarın da istoriyaları, onnarın da zanaatı baalı bu istoriyalarlan, angıları korkmamışlar, vermişlär, kim vermiş kendi cannarını, kim kendi yaşamasını adamış bu, deyelim, en ii hem en islää zanaatların birisinä, meditsinaya. Bän isteerim sölemää sizä saa olasınız taa bir kerä, ani siz saymêêrsınız zaametinizi da aaraştırêrsınız, çok vakıt verersiniz, çünkü isteerim sölemää, ani bitki bir-iki ayın süresindä biz birkaç kiyat şansora açıklêêrız bu studiyada, hem bunun için, elbetki, sizä ayırıca saa olasınız. Allah sizä saalık versin da siz öteyä dooru yapasınız bu işleri. Çünkü taa bir kerä söleerim, ani bu istoriya dokumentleri, bunnarı kiyada çevirmäk o kolay bir iş diil. Hem bunu mutlaka lääzım bizim evlatlar görsünnär. Saa olunuz. Bän dä isteerim sölemää, ani istoriyayı yok nicä diiştirmää. Nasıl o oldu, nasıl o geçti, o ölä dä var. Benim işim, borcum nasıl istorik. Aaramaa, bulmaa da göstermää. Neçin ani bu bizim naţiyanın istoriyası. O herbir narodun var kendi istoriyası. Bizim parçamız o büük istoriyada. Bizdä yoksa saygı o geçmişä, te nasıl mamuna, bubana, däduna, dädun, dädun. Yoksa saygı, o zaman kim bizi sayacak? Biz saymarsak bizim pokoleniyalar, angı geçtilär, te biz onnara bu kiyadı hem başka aaraştırma gösterersiniz, biz sayêrız bizim istoriyamızı, sayêrız bizim insannarı. Biz dä te o sırada, biz цивилизованная нация, bizdä var kultura, bizdä var saygı. Saa olun, Stepan Stepanoviç. Saygılı seyircilär, taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün studiyamızda musaafir olarak bulundu Stepan Bulgar, istoriya bilgileri doktoru. Hepsinizä deerim saa olun, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.